Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Арнялэн нырысетӥ нуналаз вуэм иворъёсын тодматскыны ӵектӥськом. Пуктэм ужпумъёс бадӟымесь, шуиз Александр Бречалов Владимир Путинлэн послание сярысь аппарат кенешонын. Удмуртиын таиз арысен йӧл поттон лумбыт радъяськоз. Вавож ёросысь «Колос» возёсын мегаферма ужаны кутскиз. Россия печатьлэн нуналэзлы сӥзем ужрад улсын Эрик Батуев нимо йӧскалык премиен кык мурт пусъемын. Табере радызъя. «Кышкыттэмлыко но ӟечлыко автомобиль сюресъёс» ӵектослэн быдэсъяськемезъя элькунмы куинь усто улосвылъёс пӧлын. Туэ «Большой ремонт» ӵектосъя 60 школаос, 24 нылпи садъёс тупатъяськозы. Йӧскалык ӵектосъёслэн быдэсъяськемзы сярысь туннэ вераз Элькун тӧро Александр Бречалов аппарат кенешонын. Со сяна, президентлэн Федерал Собранилы вазиськемысьтыз валтӥсь ӧръёссэ пусйиз. Послание президента России Федеральному собранию. Нам ещё предстоит всё осмыслить, конвертировать через нормативные правовые акты на уровне республики и приземлить на землю. Вопросов уже очень много от граждан, но очевидно одно: это историческое послание. Начар улӥсьёслэсь лыдзэс кулэстон, демографиен герӟаськем юанъёс. Пуктэм ужпумъёс бадӟымесь, трос тыршоно луоз, шуиз Александр Бречалов Владимир Путинлэн посланиез сярысь аппарат кенешонын веракуз. Нырысетӥ толшорысен ини ӧжыт доходэн куиньысен сизьым аресозь нылпиосын семьяослы толэзьлы быдэ висъяськись выплатаосты сётъяны кутсконо. Элькунамы сыӵе тямыс сюрс пала семьяос, соос 17 сюрс пиналъёсты будэто. Элькун тӧро тодэ вайытӥз мерлыко контракт проект сярысь. Удмуртия 21 улосвылъёсын ӵош пилот программае шедемын. Проект федерал уксёлы улонэ пыӵа. Россия коньдэтысь басьтэмын 200 миллион манет. Элькун 47 миллион манет ватсаз. По нашим прогнозам, около 2000 семей в этом году получат конкретную поддержку, которая должна им помочь. Для нас это главный с вами проект. К этим деньгам, мало того, что мы 47 миллионов рублей добавили, мы ещё будем добавлять средства из разных источников, потому что в каждом отдельном случае нужно разбираться отдельно. Валтӥсь ужпумъёс пӧлын яслиос пуктон но. 2021-тӥ арлы 51 выльез усьтӥськыны кулэ. Озьы ик Александр Бречалов вераз, нырысетӥ куарусёнысен покчи классъёсын дышетскисьёс дунтэк сиськозы, нош классэн кивалтӥсьёс уждунзы вӧзы 5 сюрс манет басьтозы на. Светлана Добрякова, Юрий Зелененький, «Иворъёс». Ӵуказе кунлэн Конституцияз воштон-ватсанъёс пыртонъя ужась группалэн кенешонэз ортчоз. Али азьланьтӥське курон-ӵектонъёсты кутон. Воштонъёс уз пыртэ Конституцилэн нырысетӥ, кыкетӥ но укмысэтӥ главаосаз гинэ. Кунлэн валтӥсь ужкагазаз пыртэм ватсэтъёс азьланяз Россилэсь кужымзэ юнматыны кулэ. Тодады вайто, Конституцие воштонъя пыртон ужась группалэн одӥгез ёзчиез улосчимы Светлана Смирнова. Со ӵектонъёс, кудъёсыз сётэмын вал Россиысь президентлэн посланиез. Со герӟаськемын именно Федеральной собранилэн полномочиосыныз, президентлэн полномочиосыныз и выль институт, Государственный совет, Кун Кенеш, кызьы сое пыртыны и кыӵе солэн луоз полномочиосыз. Вот сое нырысь ик эскериськом, но ужанъя, может быть, луозы кыӵе ке но мукет воштонъёс, ӵектонъёс. Удмуртиын таиз арысен йӧл поттон лумбыт радъяськоз. Сыӵе луонлык кылдӥз Вавож ёросысь «Колос» возёсын бадӟым проект улонэ пыӵамен. Мегаферма лэсьтон предприятие понна 300 миллион манетлэсь ятыр усиз. Выль луонлыкъёс сярысь таяз адӟытонын. Таӵе бадӟым проектъёс Удмуртиын ӧз быдэсъяське на. «Колос» возёсын 1720 скал йырлы мегаферма кылдытӥське. Со ньыль гидъёслэсь луоз. Туннэ кыкез пуктэмын но ужа ини, кылемъёссэ вуоно арлэн пумаз вуттозы. Фермаын скал кыскон карусель амалъя радъямын. Со лумбыт, арняяз сизьым нунал ӵоже ужа. Выль радлыклы скалъёс дышизы ни. Али асьсэос лыкто, да, первое время ӧз пыртылӥзы, ӧз быгаты пыралыны. 400 голов ке, дак, ну, по времени полтора-два кошке. Карусель сӧзнэт промышленной удыслы тупатса лэсьтэмын. Одӥг ёзэсэз тӥяське ке, сое мукетыз воштэ. Соин ужзэс вискарытэк радъяны луэ. Это всё автоматизированная система полностью. Здесь стоят датчики, датчики и на местах, на доильных местах, датчики стоят и на коровах, ушные транспондеры, и стоят мультиридеры, которые считывают их. То есть на каждом посту, на каждом месте идёт сигнал и анализ работы. Тросэз технологиос быдэс Удмуртиын татын гинэ кутӥсько. Мегафермалэн, кылсярысь, аслаз метеостанциез ужа. Со гидын омырлэсь мускытсэ чакла. Ӵемысь гидъёсын пар сылэ, пар сылэ. Вот со пар уз лу милям. Влажность туж бадӟым луэ. И укноос, ӧсъёс автоматически усьтӥськозы, кыӵе урамын температура или кыӵе тӧл, солэсь зависеть карыса уже ӧсъёс усьтӥськозы, ворсаськозы. Скалъёслы умойгес луоз ни тогда. Скалъёслы умой луоз, да, шонер. Выль мегаферма пуктон хозяйство понна 300 миллион манетлэсь ятыр усиз. Проект быдэс асьсэ кужымзы чотын кредитъёстэк быдэсъяське. «Колос» возёс йӧл поттон удысын тужгес азинлыкоез. 2017-тӥ арлэн йылпумъянъёсызъя со Россиысь трос йӧл кыскись 50 хозяйствоос пӧлы пыриз. Тӧроез Владимир Красильников оске, возёс азинскиз ке, гуртын улон но умой луоз. Тани та фермаез кайта быдтом лэсьтыса, заполнить каром, кутском татын кыскыны йӧл 40 тонна, и сразу ми вуом 100 тоннае. Ку ми калыкен вераськыны кутским, что ӧдъяськом пуктыны бадӟым ферма, трос коньдон отчы быдтыны кулэ луоз шуыса, сразу калыклы верам, что мар со адямилы сётоз. Мегаферма быдэс кужыменыз 2022-тӥ арын ужаны кутскоз. Соин азязы бадӟымесь ужпумъёс но осконъёс. Туннэ хозяйство нуналаз 75 тонна йӧл кыско. Нош куинь ар ортчыса ваньбур поттонзы 100 тонна озьылоз. Соин ӵош гурт удысын тыршисьёслэн уждунзы но йылоз. Туннэ татын шорлыдын 36 сюрс манет басьто ке, со 50 сюрс манетозь ӝутӥськоз. Татьяна Трофимова, Роман Вагинов, Юрий Егоров, «Иворъёс». Соин ӵош Удмуртиысь гурт возёсъя но сиён-юонъя министерствоын воштӥськонъёс чакламын. Министр Ольга Абрамова улосвыл кивалтэтлэн тӧроезлэн воштӥсез луоз. Со сярысь Александр Бречалов туннэ аппарат кенешонын ивортӥз. Элькун тӧролэн верамезъя, али кивалтэтлэн тӧроезлэн воштӥсезлэн интыез бушаз. Со лэсьтӥськон но сюрес ужпумъёсты эскерыны кылдытэмын вал. Но туннэ со удысъёсты сюрес возёсъя но лэсьтӥськонъя министръёс рос-прос быдэсто. Асьмелэн аграрной элькунмы ортчем ар возьматӥз, ми шонер сюресэтӥ мынӥськом шуыса. Министерстволэсь ужамзэ федерациын вылӥ дунъязы. Со ужмоез кужмоятон вылысь гурт возёсэз нимаз ӧре висъяны кулэ, шуиз Александр Бречалов. Али кулэ ужкагазъёсты дасялом, собере Ольга Абрамова выль ужоскетаз пыроз. Кин министерствоен тодмо кивалтоз, али тодмо ӧвӧл. Трос выльдӥськонъёсты возьмало ёросъёсын но. Инициативное бюджетирование программая Удмуртия туэ 150 миллион манет висъялоз. Гуртын улӥсьёслэн кичӧлтонъёссы бадӟым ужъёслы быдэсмыны луонлыкъёс кылдыто. Грах ёросысь Муркемырын инициативное бюджетирование программая гурт культурая юртсы выльдӥськиз. Куашкан калэ вуэм юрт тупатъям бӧрсьы вань туала куронъёслы тупа. Сайдинген обшить каризы, утеплить каризы. И милям ещё та программамы гинэ ик ӧвӧл, шуом, как раз тупаз республиканский ещё программа, район выделить кариз. Соин ик милям клубмылы шуд усиз, шуом, дэрем гинэ ик дӥсяны ӧм быгатэ, быгатӥмы на ещё кышет но думыны, крышазэ воштӥзы. Мукет ивортонъёсмы. Вормонлы 75 ар тырмемен валче Россиын Быдӟым Атыкай ожысь ветеранъёслы 75 сюрс манетэн но фронт мышкын ужамъёслы 50 сюрс манетэн юрттэт сётозы. Со сярысь кунлэн азьмуртэз Владимир Путин вераз. Али элькунамы 14 сюрс пала Быдӟым ожысь ветеранъёс но сӧсыръёс, фронт мышкын тыршемъёс уло. Со пӧлын Атыкай оже пыриськемъёс но сӧсырмемъёс 263 адями, фашистъёслэн концлагерьёсазы шедьылэм быдэ вуымтэос 66 адями, Ленинградын блокада дыръя улэмъёс 45 адями. Оже пыриськемъёслэн но сӧсырмемъёслэн палкышноослы 3 сюрслэсь трос адями. Фронт мышкын ужамъёс 10,5 сюрс адями. Нош ожысь ветеранъёслэн улон инты висъян элькунамы уж быдэстэмын. Кулэяськисьёслэсь черод ӧвӧл ни. Шаерамы 22 сюрс пала улӥсьёс ымусьтонэ люкмесъёссэс ымылӥзы. Со сярысь МЧС-лэн элькун управлениезлэн пресс-службаез ивортэ. Шорез но шудтэм учыръёс пусъемын ӧвӧл. Огъя элькунамы 70 купельёс усьтэмын вал. Но куазь шуныт возиськемен куд-огез ворсамын вал. Вань куронъёсъя дасям люкмесъёсын тубатъёс лэсьтэмын вал. Озьы купельёс дорын пӧсь чай юон, шунтӥськон интыос радъяськизы. Дежурство нуизы спасательёс, эмчиос но полициын ужасьёс. Пыласьконэз кышкыттэмлыко карон понна шаерамы 500 пала ӧнерчиос уже кыскемын вал. Куазез эскерисьёслэн верамзыя, таиз толшор тужгес но шуныт шуыса пусъемын. Температураез сэплэсь 5–15 градуслы вылӥын возиське. Таиз арня но Удмуртиын куазь та вакытлы тупасьтэм шуныт луоз, иворто Гидрометцентрын. Матысь нуналъёсы температура вылӥын возиськоз, уйёсы термометр 5 градус кезьыт возьматоз, нуназе 1 градус шуныт. Котлы усёз, кыдыртоз, тӧл кужмояллялоз. Нырысь валысь чакланъёсъя, кӧня ке кезьытгес кариськыны быгатоз удмурт арняе но кӧснуналэ. 8-ысен 13 градусозь кезьытскоз, собере выльысь шунытскоз. Удмуртиын тужгес но усто журналистъёсты данъязы. Россия печатьлэн нуналэзлы сӥзем ужрад улсын ик Эрик Батуев нимо йӧскалык премиен кык муртэз сӥлы каризы. Вероника Ваулина но ӟечкылаз уж юлтошъёссэ. Таӵезэ ӵем уд пумита. Татын элькунысь журналистъёс ручкаостэк, блокнотъёстэк но микрофонъёстэк. Арлы огпол журналистика удысын тыршись тужгес но устооссэ ӟечкылало. Россия печатьлэн нуналэзлы сӥзьыса, ужрадын газетын но интернет вотэсын тыршисьёс, радиоын но телевидениын ужасьёс ӵош люкаськемын. Туннэ соосты пӧртэм данъетъёсын пусъё. Одӥгез — Эрик Батуев нимо йӧскалык преми. Со премилэн дунлыкез но, солэн статусэз но, шуом, туж вылӥ. И туж потэ вал, конечно, ӟуч кылын гожъяськись журналистъёс но тросгес мед пыриськысалзы, малы ке шуоно, удмуртъёс сярысь мед трос гожъяны быгатысалзы пӧртэм кылъёсын. И озьы ик вазиськеме потэ на, и раз учко пӧртэм адямиос, ведь кин интернетын трос гожъяське, соос но пыриськыны быгато та конкурсэ. Эрик Батуев нимо премиез 2011-тӥ арысен сётъяло. Сӥлы каро удмуртлыкез данъясь тужгес но яркыт журналистъёсты. Туэ премилэн лауреатэз луиз Удмуртиысь калык писатель Вячеслав Ар-Серги. Валера Батуевлэн, малпасько, дыр ортчемъя нимыз уката но мурегес пыроз на асьмелэн культураямы, журналистика, искусство, история. Солы ик луыса, котькуд гожъяськись муртлы, мон оскисько, со кыӵе ке дан, нимысьтыз дан солэсь премизэ басьтон. Мон малпасько, та премия али улэ, мед улоз ӵуказе но, ӵуказе улса но. Эрик Батуев нимо премилэн эшшо одӥгез лауреатэз — «Алнаш колхозник» ёрос газетысь корреспондент Людмила Сурчакова. Со 28 ар ӵоже ини Алнаш ёросысь дано адямиос сярысь удмурт но ӟуч кылын гожъя. Солэн материалъёсыз газетын гинэ ӧвӧл, интернет вотэсъёсын но интыямын. Мӧйыгес калыклы, шоро-куспо арлыдогес калыклы кулэ кадь ёрос газет, соос возьмало милемыз, соос лыдӟо большегес, но егитъёс тани социальной сетьёсынгес, иворъёсынымы тодматскыны большегес пырало. Сайтмы но асьмелэн вань, отчы но материалъёсмес поттаськомы. Ас лыдӟисьёссэ, кылзӥсьёссэ но учкисьёссэ ыштонтэм вылысь журналистъёс туала выль форматъёсын ужаны тыршо. Уго дыр интыяз уг сылы, воштӥськонъёсты кулэ каре. «Мынам Удмуртие» телевидение но кылем арын цифрае выжиз. Табере милемыз учкыны луэ спутник пыр но озьы ик ОТР федерал каналын. Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Иворъёс». Германиысь вуэм ивор. Суй-пыдзыя сӧсыр спортсменъёслэн дуннелэн кубокез понна вожвылъяськонзылэн кыкетӥ люкетаз асьме улосчимы Владислав Лекомцев куасэн бызьылонын кык зарни медальёсыз вӧзы биатлонын кык зарни басьтӥз на. Тодады вайытом, азьвыл улосчимы куасэн бызьылонъя спринтын но вакчи дистанциын зарни медальёс утӥз ни вал. Дуннелэн кубокез понна вожвылъяськонлэн кык люкетъёсыз бере Владислав Лекомцев куасэн бызьылонын но, биатлонын но нырысетӥ интыын мынэ. Али спортсмен Сочие 10 нуналъем тренировкаосы мыноз. Нош толэзь пумын нош ик Германиын дуннелэн кубокез понна вожвылъяськонлэн куинетӥ люкетаз пыриськоз. Таин ваньмыз, ӟеч луэ.